لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял магӀарулал, къаси нилъ данделъун руго бацӀцӀадаб нияталда, халкъул гӀаламалъе рахӀматлъун витӀарав МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараг гьавураб сордо-къо кӀодо гьабун, Аллагьас гьанив вачӀаравщинасул гали рикӀкӀун мунагьал чураги, хутӀараб гӀумруялда баракатги лъеги, Аллагьги разилъаги. ТӀоцебесеб иргаялда бокьун буго, хириял диналъул вацалги яцалги, нилъер муфти АхӀмад-хӀажи гьанив вачӀине гьесие цӀакъ бокьун букӀана, хӀадурлъунги вукӀана, жакъа радал сапаралъ ине ккана, Аллагьас нахъ мурадги тӀубан вуссаги, цӀакъ кӀудияб, цинги нилъее кӀвар ругел ишал тӀуразе арав чи вуго гьев, цинги гьесул рахъалдаса бокьун буго, гьес гьединан нижеда тӀамун тун букӀиндал, нужеда баркизе, гьаб хирияблъун бугеб, гӀалайгьиссалам авараг жанив гьавураб сордо-къоги гьаб хирияблъун бугеб моцӀ. Гьелдаго хадуб цун абизе бокьун буго, хириял диналъул вацалги яцалги, гӀалайгьиссалату вассалам аварагасул хӀадисалда буго: «إنما الأعمال بالنيات», – ин абу. Кинабниги гӀамал гьабизе нилъ лъугьунеб мехалъ, тӀоцебе нилъеца ният гьабизе ккола. Нияталдалъун гуронани, нилъер гӀамал босуларо. Гьединлъидал нилъер ният буго ракӀбацӀцӀадго, Аллагьасде тавбуги гьабун, Аллагьасдаги руссун, халкъул гӀаламалъе рахӀматлъун витӀарав, Аллагьасе шукруги гьабун, гьев МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалъул гӀадамаллъун нилъ гьариялде шукруги гьабун, нилъер бацӀцӀадаб ният буго, гьеле гьеб данделъиялда данделъун руго нилъ. Иншааллагь, нилъеца мавлидалги ахӀила гьанир, назмабиги ахӀила, зикруги бачина, салаватги битӀила, Аллагьас къабул гьабиялде кӀудияб нилъер хьулги буго. اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك، والعمل الذي يقربنا إلى حبك، واجعل حبك أحب إلينا من مال ونفس ومن كل شيء. Я БетӀергьан Аллагь, гьаб жакъа гьаб бакӀалда данделъарал нилъ, нилъее нилъер хирияв авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъерго черхалдасанги, нилъерго рухӀалдасанги, нилъер боцӀудасанги, нилъерго агьлуялдасанги нилъее вокьулеллъун гьареги гьаб бакӀалда жакъа мажлисалда данделъарал нилъ. Къиямасеб къоялъ рокьарал чагӀи рокьулелгун рахъулеб мехалъ, нилъ дур ХӀабиб МухӀаммадгун рахъизаре, хирияв БетӀергьан Аллагь. Гьевгун цадахъ нилъее алжаналда гьалмагълъиги насиб гьабе. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الفاتحة. ЦӀар берцинав ХӀабиб гӀемер рехсезе, РачӀа, бусурбаби, бисмиллагь лъезин, баркат-рахӀматалъул аслулъун вугев эсде салат битӀун, субхӀат абизин. МархӀаба, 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 лъикӀ щвараб РабигӀул-авал, Расул дуниялалде вачӀараб шагьру, бачӀараб батаги баркат-рахӀматгун, ХӀабиб вокьанщинас кӀодо гьабизин. Ассаламу гӀалайкум, хириял бусурбаби! Гьалеха, гьале гьадин, гьале гьадинаб къагӀидаялъ, гӀодор кӀусун, накабазда рукӀун, данде ракӀарун, цоцазда бицун, цоцазухъе кьун, нилъехъе щвезабун буго нилъер умумуз, аварагзабазул хӀакъикъат. Гьезие рецц-бакъ абун, мавлид ахӀун, гьел кӀодо гьарун, тӀобитӀизе ракӀалда буго къасияб сордо. ТӀоцебе ТӀадегӀанав БетӀергьан Аллагьас бижараб жо аварагасул нур бугелъул, рачӀа нилъеца гьелдаса байбихьизин. ТӀадегӀанав Аллагьас махлукъ бижилалдего ункъо гӀакъилги бугеб цо гъветӀ бижарабила. Шажаратул якъиниян гьелда цӀар тарабила, гьеб гъветӀалда цебеги цоги жо букӀинчӀила. Цинги ХӀабибасул нур хӀалкӀолев БетӀергьанас тӀавусалда релълъараб суратгун бижанила. Жавгьаргун якъуталъул хӀижаб-пардавги гьабун, гьеб нур босун РахӀманас гъветӀалда тӀад лъунила. ТӀавусалъул суратгун ХӀабибуллагьасул нур 40 000 соналъ тасбихӀ гьабун чӀанила. Гьелда хадуб Халикъас цо матӀу бачӀанила, МиръатулХӀаятилан цӀарги элда танила. Гьеб матӀу тӀавусалда босун цебегӀан лъедал, цӀихӀин жаниб балагьун, жибго жинда бихьидал, жиндир берцинлъиялда РахӀманасдасан нечон, нуранияб тӀавусалъ щуцӀул сужда гьабуна. Гьеб щуго сужда рикӀкӀун, щибаб къойил щуго как, рукугӀ-сужудгун цадахъ камил гьабун тӀобитӀи. ТӀад вугев БетӀергьанас АхӀмадил умматалъухъ аманатлъун кьун букӀин. КӀочонге, бусурбаби. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. خير من وطئ الثرى المشفع في الورى، من به حلت عرى كل عبد مذنب، ما له من مشبه، فاز أمته به، من يمت في حبه نال كل المطلب. أنا مفتون به، طامع في قربه، ربي عجل لي به، ألا يزهو مشربي. كم شفى من أسقم، كم جلا من أظلم، كم له من أنعم للفطن والغبي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. كم له من مكرمة، كم عطايا وافرة، كم روت عنه الثقات كل علم واجب. نعم ذاك المصطفى ذو المروة والوفا، فضل أحمد ما خفى شرقها والمغرب. كم به من مولع غارق في الأدمع، عقله لما دعي في محبة السم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Хириял магӀарулал, баркула нужеда нилъеда тӀаде щвараб, жинда жанив нилъер хирияв, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммад авараг гьавураб гьаб РабигӀул-аввал моцӀ. Гьаб моцӀ буго аварагзаби ракьалда рещтӀиналъул мугьру чӀвараб моцӀ. Гьаб моцӀалъ гьитӀинаб букӀаниги садакъа гьабизе, мавлид ахӀизе, квешал гӀамалаздаса нилъго цӀунизе, рагъ-кьалалдаса, питнаялдаса дагьаб рикӀкӀад чӀезе нилъеда рекъараб буго. Аварагасе, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, рецц-бакъ гьабун, мавлид ахӀизе гьаб нилъер магӀарул миллаталъул театралде жанир данделъаралги руго. Аллагьас насиб гьабеги нилъее аварагасул шафагӀат. Расуласул ункъалго халифагьал рукӀана: Абу-Бакаргин ГӀумар, ГӀаффанил ГӀусман, ГӀали. МагӀнавияб-хӀиссияб халафаталъул амру ункъасдаго тӀубана тӀаде анкьлъун моцӀ рехун. Цингиги ХӀабибасул хӀакъикъияб гьеб нуралъ 70 000 соналъ тасбихӀ гьабуна. Гьелда хадуб тӀолалго анбияазул нурал АхӀмадил нуралдаса элги загьир гьаруна. Гьанжеги БетӀергьанас МухӀаммадил нуралде рахӀматалъул балаялъ цоги балай гьабуна. Гьелдалъун ХӀабибасул нуралдаса рухӀ бижун, рухӀалдаса рижана анбияазул рухӀал. Щивав аварагасул рухӀалда загьирлъараб гӀетӀалдаса рижана жив-живазул умматал. Умматун мархӀуматун, МухӀаммадил гьаб уммат гьесул рухӀалда бараб гӀетӀалдаса рижана. ГӀаламалъулго Халикъ жодое якъинлъидал, жодой аслулъун ккарав ХӀабибуллагьги лъайдал, лъаралда гӀамал гьабун, тӀолго рухӀаз ахӀана: «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам». РахӀманасул цӀаралда цӀар хурхарав авараг, умматан ахӀулаго, рухӀ босун арав ШафигӀ, шафагӀат гьараразе гьоболлъи цӀакъав ХӀабиб, гьидаят бокьаразе бикьулев Расулуллагь, ракӀалда нифакъ бугеб, къабихӀ гьарурал Асад, къосарал инкарчагӀи, копой гъурарал ГъалбацӀ, гъазаватазул эмен, умматалъул берзул нур, баркадуе авараг, Аллагьас кьураб къуват, эбелалда ургьивго, Аллагь рехсей гьуинав, гьавун хадуб гӀибадат, гӀадамазда балъгояв, гӀилму-караматалъул керен жаниса тӀурав, Жабраилас ракӀалда сиррулъун мугьру чӀварав. МархӀаба, ХӀабибуллагь, хӀилму бергьарав инсан, сумма алхӀамдулиллагь, дур умматлъун ратидал, барка РабигӀул-аввал, АхӀмад гьавураб шагьру, барка хирияб итни, уммат бохараб сордо, Къуръаналда РахӀманас «Я МухӀаммад» абичӀо, гьесул къадру хвеялъулъ хилиплъи ккелебилан. Хириясул адаб ккей, умматалъе хаслъидал адабалда битӀизе, долгояз гьесде салат. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Берциназул сих хварав, сабру бугел гӀашикъав, гӀакълу бугел хӀайранав, хӀилму бугел урхъарав, агьлуллагьазул султӀан, садатазулги имам, анбияазулги хан, халкъалъул Расулуллагь, къуват бугел хӀинкъарав, хӀал бугел гӀажизлъарав, гӀилму бугел мукӀурав, макру бугел загьирав, залимзаби паркъарав, пакъирзаби рохарав, ханзабазул нур сунев, Сиражул Мунир бугев, мунагьазул дараби дуниялалде щущарав, шафагӀатазул гӀорал гӀаламалъе риччарав, гӀилмугун караматал умматалъе ритӀарав, авлияазул рахас нахъаса къотӀуларев, Аллагьас гьобол гьавун, гьаваялде воржарав, МигӀражалдеги ахӀун, АхӀмадилан цӀар тарав, хӀалкӀун салат битӀизе, долгоял данделъизе, ТӀагьаясул равхӀани ахӀизин мажлисалде. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Бисмиллагь ян байбихьун, Халикъасе рецц гьабун, салат-салам АхӀмадгун агьлуялде битӀизин, гьесул хулуфаазде, хадуб асхӀабзабазде, салафун-гӀалафунал гьелги гьоркьор рехсезин, цинги хадуб рохалил хабар бицун кӀалъазин, лъайги гӀакълу бугелаз шукру гӀемер гьабизе. НигӀматазулги султӀан, исламияб гьидаят гьаб Дагъистан ракьалде бачӀиналъул хӀакъалъулъ. ТӀадегӀанав Аллагьасе цӀакъ бокьула Дагъистаналъул ракьалда динул исламалъул нур гвангъизабизе. Гьеб пикру рекӀелъе тӀинкӀула ГӀарабиялда цӀар рагӀарав, гӀелмуялъул рахъалъ цӀакъ бергьарав, гӀакълуги бугев, къватӀибехунги жиндир цӀар рагӀарав Хункар абурав чиясул рекӀелъ. Гьес гьеб иш-рагӀалде бахъинабизе тӀадкъала рекӀелъ къвакӀиги бугев, исламалъул къануналги лъалев, гӀакъилав, гӀелмуялъул рахъалъги бергьарав Шамалдаса Абу Муслим абурав шайихасда. Абу Муслим, кӀудияб аскарги бачун, цадахъ гӀалимзабигун, мугӀалимзабигун, рагъулаб сурсатгин Дагъистаналъул ракьалде къокъуна. Рукъ бахъун, росу бахъун, бахъа-бахъаралъул цо-цо жиндирго чиги тун, гьев Аваристаналде вачӀуна. Аваристаналда вукӀуна Суракъат-хан. Гьесулгун дандчӀвай буго гьабсагӀат нужеда бихьизабулеб. Раче, ахӀе! РачӀа жанире! Ассаламу гӀалайкум, Суракъат! Салам буго дуде, дур агьлу-байталъе. Гьаб щиб жо? Гьаб жо буго, бетӀерчӀахъад, дур адаб гьабунгутӀи. Щибиле? Гьаб щиб къагӀида? Ал щай гӀодоре къулуларел? Къуле гӀодоре. Сабур! Сабур! ГӀодоре ччай. Суракъат! ТӀадегӀанав БетӀергьан Аллагьасда цере гурони ниж гӀодоре къулуларо. Гьесул лагъасда цебе эб гьабизе нижее гьукъарабги буго. Нижер хирияв МухӀаммад аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, гьес малъараб къагӀидаялъ нижеца саламги кьола. Дуда цебе эб батӀайса гьабизе нижеда ракӀалдаги гьечӀо. Дие цӀакъ рекӀее гӀуна нужер къвакӀунчӀейги сабураб каламги. Киналанире ккарал? Щиб гьабизе рачӀарал? Бицеха нужерго мурад. Суракъат, къабул гьабе дин. Аллагьасул нухдаса вилълъа. Гьаниб кинабго баян гьабун буго. Нижеца малъила, нужеца тӀубай. Кин гьеб тӀибитӀизабизе нужеда ракӀалда бугеб? ХӀал-зулмуялдалъунищ яги лъикӀаб рагӀиялдалъунищ? Гьеб нужеда бараб буго. Нижеда барабги, нижеца гьабизе кколебги нижеда цӀакъ лъикӀ лъала. Зоб тӀун, гьадаб тӀалу гъоркье кканиги, гьеле гьеб букӀине гьечӀо. Гьаниса нахъе. Суракъат, мун мекъи вуго. Аллагь цо вукӀиналда дур ракӀ чӀани ва МухӀаммад авараг, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, гьесул расул вукӀиналда дур ракӀ чӀани, божани, дудаги, дур вилаяталдаги баракат лъезе буго. Гьаниса нахъе! Нилъ гьелъухъ жеги балагьила. БатӀияб нух нилъее гьечӀо, нахъе къазеги рес гьечӀо. Аллагьасул цӀаралдалъун байбихье рагъ. Нух къай! Нилъер ракьалдеги ватӀаналдеги къазе тоге! КӀудияб тарих буго гьеб. Гьелъул гъварилъуде раккун, гьелъулъ хъирщадун гьеб кодобе щвеларо. ПалхӀасил, Аваристаналъ дин босула. Аваристаналъ дин къабул гьабунин рагӀидал, Суракъат-хан Тушетиялде лъутун уна. Гьелдаса хадубги гьесухъе кагътал хъван, чи витӀун гьев ханлъи гьабизе тӀалаб гьабулел рукӀуна. Гьес ханлъун жиндирго вас витӀун вачӀуна. Гьес шаригӀатги къабул гьабула. Гьеб ккола гьале гьадин. Дуца дица абураб къагӀидаялъ байбихьи, дир вас. РакӀ цӀун абе, рекӀелъе ишкал ккезе биччачӀого абе. РекӀелъе пикру ккезе биччачӀого абе. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله تعالى عليه وسلم. صلى الله تعالى عليه وسلم. Дица духъе кьунаха, дир вас. Дица духъа босана, диналъул вац. Аллагь, дуца нугӀлъи гьабе. Гьаб Дагъистаналъул ракь бусурбан гьабуна. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. Нилъер магьаб мавлид кӀодо гьабизе Дилималдаса гьанир рачӀун руго нилъер алжаналъул хӀанчӀи, гьал гӀисинал лъимал. الله أكبر. خلقي وأمي وخلق جميع الناس، لا إله إلا هو. ТӀадегӀанав Аллагь, Аллагь вуго дун вижарав, дир эбелги эменги рижарал, кинабниги халкъги бижарав, Аллагьасе гурони дун мутӀигӀав гьечӀо. МухӀаммад гӀалайгьиссалам, нижер авараг вуго, МухӀаммадица гӀалайгьиссалам, нижеде Къуръан ванлъана, ниж лъикӀалде тӀоритӀана ва квешлъиялдасаги чӀунана. Шукру, щибаб рецц дуе, Аллагь, МухӀаммадил умматлъун дуца рижун ратидал, даиман салат-салам аварагасде буго, исламияб дин босун, расуллъун жив витӀарав. Ла илагьа Цо минуталъ гьазе гьитӀинал сайигъатал руго гьанир рачӀун. Нилъер гьал гьанжего гьал гьитӀинал лъималаз гьаб жо гьабураб мехалъ, хадуб кӀудиял гӀеда щибдай абила. Машалла. Баркала. Аллагьас кӀодориги нуж. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Нилъеда лъала Марижатил гьаракь, Марижатица ахӀулеб куц. Нилъер гьаб мавлид берцин гьабизе, гьеб кӀодо гьабизе гьание ячӀун йиго Марижат. АлхӀамдулиллагь, Аллагь, гьадинав ХӀабиб кьурав, хӀадур руго БетӀергьан гьесул шаригӀат кквезе. Шукру дуе, дир Аллагь, щулияб иман кьурав, микьабго алжаналда нижере кверщел батизе. ХӀабибасул ахлакъал халкъалдаго лъаларо, тӀубан сиярал хъвазе къаламаги билълъунаро. Нилъер гӀелму щвараб бакӀ гьев гӀадан вукӀин буго, гӀаламалдаса тӀокӀав авараг вукӀин буго. ГӀарабияб къавмалъул, Къурайшил тухумалъул, Гьашимил кьибилалъул хирияв Расул вуго. ГӀабдуллагь эмен вуго, Аминат эбел йиго, берцинаб гьумер буго, гьайбатаб лага буго. ЧӀегӀераб мегеж буго, нур бараб бетӀер буго, гьунар бугев катибас халат хъвараб нун гӀадин. ГӀажаиблъи гьабулел надалда кьунсру руго, сипат гьабун кӀолареб кӀиябагоги бер буго. Дуниялго гвангъулел берцинал цаби руго, гӀарцул шиша гӀадинаб гвангъараб габур буго. ПасихӀалъи камилаб кӀалдиб гьесул мацӀ буго, халатаб къокъа гуреб, гьоркьохъеб лага буго. Гьевгун цадахъ хьвадулел гвангъарал нурал руго, вижараб росу Макка, вукъараб доб Мадина. Жиндирго цӀар МухӀаммад, хӀакъав авараг вуго. Аллагьас кӀодо гьайги мун, Марижат. Берцинаб тӀегьалда тӀад тӀутӀи чӀезе бегьула, тӀалил наялъ гурони гьоцӀунилъи кьоларо. Цере рахъине дие бокьун буго, гьаниб нахъа чӀун вуго, гӀемерав чи вуго гьанив. Гьезда гьоркьоса нилъерго ХӀамзалав, МухӀаммад ГӀаббасов, Аслудин, Абакар ГӀумархӀажиев. ГӀенеккилин гьазухъ. Дуца рагӀула зикру бачунеб, рекӀел ицц чвахулеб чили рагӀула. Огь, берцинаб гьаракь, гьуинаб лахӀзат, бицун хӀал кӀолареб хӀикматаб асар. Огь, берцинаб гьаракь, гьуинаб лахӀзат, бицун хӀал кӀолареб хӀикматаб асар. Ла илагьа иллаллагь, Аллагь, я Аллагь, унтараб ракьалда гурхӀа мун, Аллагь. Ла илагьа иллаллагь, Аллагь, я Аллагь, унтараб ракьалда гурхӀа мун, Аллагь. Зикру гьаваялде боржунеб буго, рорженги тун хӀанчӀи гӀенеккун руго. Ла илагьа иллаллагь, Аллагь, я Аллагь, намусалъул чирахъ свине биччаге. Ла илагьа иллаллагь, Аллагь, я Аллагь, намусалъул чирахъ свине биччаге. Ла илагьа иллаллагь, Аллагь, я Аллагь, намусалъул чирахъ свине биччаге. Зикруялда хадуб цо дугӀа буго, цадахъ киназго амин абулеб. Ла илагьа иллаллагь, Аллагь, я Аллагь, унтараб ракьалда гурхӀа мун, Аллагь. Ла илагьа иллаллагь, Аллагь, я Аллагь, аманат Дагъистан, хирияв Аллагь. Ла илагьа иллаллагь, Аллагь, я Аллагь, унтараб ракьалда гурхӀа мун, Аллагь. Ла илагьа иллаллагь, Аллагь, я Аллагь, унтараб ракьалда гурхӀа мун, Аллагь. Лаура, духъ буго микрофон. АхӀе. шафагӀат гьараразе гьоболлъи цӀакъав ХӀабиб, гьидаят бокьаразе бикьулев Расулуллагь. Эбелалда ургьивго Аллагь рехсей гьуинав, гьабун хадуб гӀибадат, гӀадамазда балъгояв. ГӀилму-караматалъул херен жаниса цӀурав, Жабраилас ракӀалда сиррулъун мугру чӀварав. Нечон хӀинкъун хӀелизин хӀалимав Аллагьасе, хӀелун салат битӀизин тӀолгояз Расуласде. ТӀоритӀеян гьаризин гьидаятан ахӀизин, ХӀабибасул ишарат Аллагьас нахъ чӀваларин. Аллагьас гьобол гьабун, гьаваялде воржарав, МигӀражалдеги ахӀун, АхӀмадилан цӀар тарав. Мавлая салли ва саллим даиман абадан гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллигьим, рил халкъи куллигьим, рил халкъи куллигьим. МагӀарухъе хер рачӀун руго нилъер ЧӀарада районалъул гӀолохъаби. Аллагьас кӀодо гьареги нуж, гӀолохъаби. Салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъего хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида, сарберчинав ХӀабиб гӀемер рехсезе. РачӀа бусурбаби, бисмилла лъезин, баркат-рахӀматалъул агьлулъун вугев, гьесде салат битӀун, сухӀбат гьабизин. МархӀаба, лъикӀ щвараб РабигӀул авал, Расул дуниялалде вачӀараб шагьру, бачӀараб батайги, баркат-рахӀмат. ккун, хӀадир вокьанщинаб гӀодо гьабизе. Мавлая, салли ва саллим даиман абада гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллигьими. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъего хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Салат битӀарасе шафагӀат щолев шафигӀ гьев вугелъул тӀалаб гьабизин, тӀолго гӀаламалъул амирги лъидал, аминилан ахӀун хӀелун гьаризе. Гьарун вачарасе кумек гьарзаяв, Расуласда кверал цере ккун чӀезе, цере ккурал кверал нахъе чӀваларев, нилъерго ТӀагьагун хурхе гьабизин. Мавлая, салли ва саллим даиман абада гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллигьими. Мавлая, салли ва саллим даиман абада гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллигьими. Мавлая, салли ва саллим даиман абада гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллигьими. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъего хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. ГьитӀинаб Дагъистан, дуниялалъул цо бутӀа, гӀелму-гӀамал рехараб гӀалимзабазул улка, гӀелмудул керен цӀураб, хъер-баркаталъул цӀураб, щуго имам вахараб, Кавказалъул къилба-цӀва, гӀалам хвасар гьабулев, щуго жив хирияв ХӀабибасул нухдаса баче, Аллагь, Дагъистан. Умумузе киниги цебе гӀадин гьанжеги, дуниялалъе мисаллъун гьабе, Аллагь, Дагъистан. АсхӀабзаби гӀадинал имамзаби рахчараб, дин бацӀцӀадго цӀунараб, цӀуне, Аллагь, Дагъистан. ТӀарикъатгун шаригӀат даим щула гьабизе, Шамилица киниги цӀуне щивас Дагъистан. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. МагӀарулал, нилъер гьаб залалда жанив вуго нилъее цӀакъ къиматав, нилъее цӀакъ хирияв, нилъер гӀалим Къурбан АхӀмад ХӀажияв. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Аллагьас абулеб буго, хӀакъаб куцалда нужее Аллагьасул Расуласда жаниб, МухӀаммад аварагасда жаниб, берцинаб мисал, нужинда нахърилълъизе кколеб берцинаб мисал буго, Аллагьасдаги божулев, къиямасеб къоялда хьулги бугев чиясейин абулеб буго. Жакъа дие гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, манакъибазул, берцинаб гӀамал-тӀабигӀаталъул ралъдалъа цо къатӀра рехсезе бокьун буго. МухӀаммад авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасда гӀемер гьардолев, гӀемер гьесие хӀелулев, гӀадамаздаса тӀасалъугьин бокьулев, лъикӀалдалъун амру гьабулел, жагьилалгун къацандуларев, гӀадлу-лъикӀлъиялдалъун амру гьабулев, мискин-факъирзабазе лъикӀлъи гьабеян малъулев, гӀагарлъи цӀуниялдалъун, эбел-инсул хӀурмат гьабиялдалъун амру гьабулев, къацандуларев, ахӀтӀоларев, Аллагьасул диналъе гӀоло ццин бахъунев, жиндирго мурадазе гӀоло ццин бахъуларев, кидаго битӀун бицунев, гъибат-бугьтан, гьереси-мацӀ, къабихӀаб каламалдасан гӀадамал гьукъулев, ракӀбацӀцӀадав, халкъалъул гӀемер ургъел гьабулев, гьездехун ракӀ битӀарав, пикру бацӀцӀадав, лъимун гуронани гьаракь борхун велъуларев, квешал тӀабигӀатал рихарав, лъикӀал хасиятал рокьулев, живго вугеб бакӀалда пашманлъи даимав, чӀухӀи гьечӀев, хӀал рекъезабизе лъаялъ аскӀор ругевщинав чиясда дидаса хирияв чи гьесие ватиларилан ракӀалда ккезавулев, хӀажатасе квен кьолев, салам тӀибитӀулев, мадугьалзабазе лъикӀав, жиндие гьабуралда данде лъикӀлъи гьабичӀого толарев, унтаразухъе зияраталъе хьвадулев, захӀматго асхӀабзаби унтун рихьараб мехалъ гьезда гурхӀун, бадиса магӀу чвахулев, гӀадамазул мурадал тӀуралел, хасго мискин-факъирзабазул хӀажатал тӀуралев, ятимзабазда, къороллъуда хутӀарал руччабазда, загӀипал гӀадамазда цӀакъ гурхӀулев, залимзаби зулмуялдаса гьукъулев, зулмуялъе ккарал хвасар гьарулев, гьалбал хирияв, чияр чӀужугӀаданлъул квералда кидаго квер хъвачӀев, чара гьечӀеб хутӀун хутӀараб боцӀи Аллагьасул нухда лъолев, бищун нич кутакав, сайгъат къабул гьабулев, садакъа босуларев, жиндир рухӀалъе хӀинкъи бугониги хӀакъаб жо билълъанхъизабулев, вакъиялъ чехьалда къоно бухьулев, гьесул вакъиги ресукълъиялдасан букӀинчӀо, цогидазул ургъел гьабун, гьелъие гӀоло букӀана. Дуниялалъул сундасаго хӀинкъуларев, гьуин махӀал рокьулев, какилъ хӀалхьулев, жиндир агьлуялъе лъикӀав, гьезие аваданав, гӀисин-лъимал цӀакъ хирияв, сапаралдаса тӀадвуссунаго данде рачӀарал асхӀабзабазул лъимал жинцагоги кодор кколаан, кодор ккеян абун асхӀабзабаздаги абулаан, цинги лъималазда гьоркьоб цинги дагӀба кколаан, дун Аллагьасул Расулас цеве ккуна, мун абунани нахъа мугъалда ваччана, дун Аллагьасул Расулас жинцаго кодов ккуна, мунин абунани цогидазда кодов ккейилан абуна. Гьев вукӀана халкъалъул кӀудияв кӀодо гьавулев, асхӀабзабазул гьезие рокьулел гурони цӀарал ахӀулароан, берцинал гурел цӀарал ругонани гьелги хисун гьезул бакӀалда берцинал цӀарал лъолаан. Ханзабаздасан хӀинкъулароан, хьандолароан, руччабазе, хъулухъчагӀазе, хӀайваназе нагӀана кьолароан, киданиги лъиданиги хъат кьабичӀо, лъидасаго жиндие гӀоло рецӀел босичӀо, кӀиго жоялда жаниб ихтияр кьураб мехалъ мунагьалда кколареб бугонани бигьаябаб тӀаса бищулаан, кваналеб квеналдаги, вегулеб бусадаги гӀайиб чӀвалароан, хъачӀав вукӀинчӀо, цогидасул квер босани, дос квер нахъе босизегӀан жинцаго квер нахъе босулароан, цебе салам кьолаан, асхӀабзаби дандчӀвараб мехалъ гьезул кверал рачулаан, Аллагь рехсеялдалъун гурони гӀодов чӀолароан, тӀадеги вахъулароан, как балаго аскӀов чи гӀодов чӀанани, какги къокъ гьабун, дур хӀажат щибан гьикъулаан, цинги гьесул хӀажатги тӀубан цӀидаса какде вуссунаан, мажлисалда киб бакӀ щвананиги щвараб бакӀалда гӀодов чӀолаан, ай хасаб цебесеб бакӀ гьес балагьулароан. ХӀатӀалги гӀебеде ритӀун асхӀабзаби ругеб бакӀалда гӀодов чӀолароан. ГӀемерисеб мехалъ къиблаялдехун гьумерги буссун гӀодов чӀолаан. ЛъикӀаб ишалъулъ кваранаб квер цебе ккезабулаан, лъикӀаб бакӀалда кваранаб хӀетӀе цебе босулаан. АсхӀабзабазда берцинал тӀокӀцӀарал лъолаан, гьезул ракӀал рохизарулаан. ГӀадамазул бищун гӀадамазда гурхӀулев, гӀадамазе гӀадамазул бищун пайда цӀикӀкӀарав, гӀадамазул гӀадамазе бищун лъикӀлъи гӀемерав. Риххараб жо лъидаго бадиб абулареб, гӀадамазул гӀайибал рихьичӀеб хвел гьабулеб, жиндихъ вачӀарав чи кӀодо гьавулаан, цин-цин жиндирго халгӀатги гӀодоб тӀибитӀун, гьев вачӀарав гьобол тӀад гӀодов чӀезавулаан, жиндаго гъоркь бугеб жо тӀаде вачӀарасухъеги рехун, живго ракьалда гӀодов чӀолаан, ТӀаде вачӀарас къабул гьабичӀони, къабул гьабизегӀан тӀаде лъулаан. Гьесухъ гӀенеккарав чиясда кколаан жиндаса хирияв чи гьесие ватиларилан. Мажлисалда гӀодов чӀарав чиясда гьумер буссинабулаан. Ццин бахъине бищун рикӀкӀадав вукӀана, разилъизе бищун хехав вукӀана, бищун калам гьуинав вукӀана, бищун мацӀ пасихӀав вукӀана, гӀемер гаргадуларев вукӀана, вуцӀцӀун чӀей даимав вукӀана, хӀажалъи гьечӀого кӀалъаларев вукӀана. Гьев вуцӀцӀун чӀараб мехалъ цогидал асхӀабзаби кӀалъалаан, гьесул мажлисалда цоцалъ къацандулароан, ццин бахъараб мехалъги, разиго вугеб мехалъги хӀакъаб гурого жоги абулароан. ЛъикӀаб гуреб жо бицунев чиясдасан довехун вуссунаан, асхӀабзабазул бадиве гьимулаан, гьелгун гӀакълу дандбалаан. Вохи-разилъиялъул рахъалъги гӀадамазул бищун берцинав вукӀана. ВагӀза гьабулаго унго-унгояб куцалъ гьабулаан, кваналаго бисмилла бахъулаан, бухӀараб жо кваналароан, лъабго килщица кваналаан, кваранаб квералъ кваналаан, гьекъолаан, квен кьеян абулароан, кванида гӀайиб чӀвалароан, гьекъолеб жоялда тӀаде хӀухьел пулароан, хъахӀаб ретӀел ретӀулаан, ретӀизеги кваранаб рахъалдаса байбихьулаан. Кванан ва ретӀел ретӀун хадуса Аллагьасе шукруги гьабулаан. МухӀаммад авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун сахаватав. Гьесул сахаватлъи кинабго рахъалъ букӀана, гьес гӀилмуги кьолаан, боцӀиги бикьулаан, Аллагьасул диналъе рухӀги кьолаан, халкъги битӀараб нухалда тӀобитӀулаан, вакъарасе квенги кьолаан, жагьиласе вагӀзаги кьолаан, халкъалъе пайдаги кьолаан, гӀадамазул хӀажаталги тӀуралаан, гьезул захӀмалъабиги рачулаан. Гьесул сахаватлъиги Аллагьу ТагӀалаясе гӀоло гӀицӀаб Аллагьасул разилъиялъул нухдасан букӀана. Рокъоб динарги букӀун, ай, гӀарацги букӀун кьижулароан, мискинчиясе хӀажатасе гьеб кьечӀого рокъов вуссунароан. Кьолеб жоги ханзабицин гӀажизлъулеб куцалъ гӀемер кьолаан. Жиндиеги жиндирго агьлуялъеги лъималазеги камизабун, мискинзабазе, пакъирзабазе кьолаан, рукъалъул агьлуялъе кумек гьабулаан. Гьелгун цадахъ гьан къотӀулаан, жиндие данде сайгъат бачӀани, гьелда бащдаб яги цӀикӀкӀун данде жо гьабулаан, гӀанкӀил бохгӀанасеб бугониги сайгъатги къабул гьабулаан, ахӀизе гьитӀинай яс ячӀаниги, гьелда цадахъги унаан, гьелъ квер ккун цадахъ вачунаан, гьелъ квер биччазегӀан квер кодоса бахъулароан, мискинчияс, лагъас, гъарабашалъ шагьаралъул рагӀалде ахӀаниги, гьезул мурадги тӀубан гьенивеги унаан. Аллагьасе гӀоло жиндир ццин бахъараб мехалъ гьесда цебе бахъун чӀезе сундаго кӀолароан. ХӀакъаб жо рагӀалде бахъизабизегӀан кигӀан жинди хӀинкъи бугонаниги, гьеб жо хӀакъаб жо рагӀалде бахъизабичӀогоги толароан. КигӀан кумекалде хӀажатав вугониги, мушрикуназдасан мушрикиназде данде кумекги тӀалаб гьабулароан. ХӀалхьун кваналароан. Дун Аллагьасул лагъ вуго, лагъ гӀадин кванала дун, лагъ гӀадин гӀодовги чӀолаян абулаан гьес. ХӀалалаб берталъе ахӀани гьенивеги унаан, унтаразухъеги ваккулаан, жаназа букъулаго гьенивги гӀахьаллъулаан, тушбабазда гьоркьосан нух къотӀун лъидасаго хӀинкъичӀого хъаравуллъиги цадахъ гьечӀого нухги къотӀун унаан. Гьев асхӀабзабигун цо сапаралда рукӀаго, гьез цо гӀиялъаб жо хъуна. Цояс абуна, жинца гьеб хъвезе бугилан. Цогидас абуна, жинца гьелъул тӀом чукӀизе бугилан. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца гьан белъизе цӀул бакӀаризе бугилан. АсхӀабзабаз абуна: «Я Аллагьасул Расул, нижеца бакӀаризе теян», – абун. Гьес абуна: «Аллагьасе вокьуларо цогидаздасан живго жинцаго тӀокӀ гьавулев чи». ХӀабашаталъул ханасул, Нажашиясул вакилзаби рачӀараб мехалъ, гьес жинцаго гьезие хъулухъ гьабизе байбихьана. Жал хъулухъ гьабизе риччаян асхӀабзабаз абураб мехалъ, гьес абуна: «Гьал руго дир асхӀабзаби кӀодо гьарурал чагӀи, дие бокьун буго дицаго черхалъ гьезие хъулухъги гьабун, гьел кӀодо гьаризе», – абун. Гьесул мажлис букӀана гӀодо биччараб, аманат цӀикӀкӀараб, гьесул берцинлъиялъги, кӀодолъиялъги, хӀикматаб каламалъги хӀайранлъун, бутӀрузда тӀад хӀанчӀи рещтӀуледухъ, асхӀабзаби гьесда аскӀор гӀодор чӀолаан. Гьезул ракӀ батизе гьоркьо-гьоркьо махсароги гьабулаан, амма хӀакъаб гурого жоги бицунароан, бицунеб жоги къокъаб, щвалде щвараб букӀана, гьитӀинаб килщида баргъичги хулаан, вараниялда тӀад цадахъ жиндирго лагъги рекӀизавулаан, пакъирзабигун гӀодов чӀолаан, мискинзабигун цадахъ кваналаан, хиралъиялъул агьлуги кӀодо гьабулаан, гӀагарлъиялъулгун хурхен щула гьабулаан, кӀодо гьавизе мустахӀикъав чи вугонани, гӀагараздасаги цеве гьевги цеве ккезавулаан. ХӀалалаб махсаро яги расанде гьабулел гӀадамал рихьани, риччан толаан. Гьесул рукӀана лагъзал гъарабашал, гьездаса я кванилъ, я ратӀлилъ живго ватӀа гьавулароан жинцаго. Аллагьасе тӀагӀат гьабулаго яги жиндир чара гьечӀеб ишалъулъ гуронани заман хвезабулароан. Мискинчи мискинлъиялъе гӀоло хӀакъирги гьавулароан, ханлъиялъе гӀоло ханасдасан хӀинкъизеги хӀинкъулароан. Ханлъиялъе гӀоло ханги, масала, кӀодо гьавулароан. Мискинзабиги ханзабиги ратӀа гьаричӀого киналго цо къагӀидалъ Аллагьасул диналдаги ахӀулаан. Эбел-эмен гьечӀого ятимлъиялда гӀурав, хъвай-цӀали лъалареб, гӀолохъанлъи гӀияда араб, бецӀаб лъавукъаб гӀалахалда шагьаралда гӀурав вукӀингун цадахъ Аллагьас гьесие кьуна халкъалъе нух малъизе бергьараб гьунар. Гьесда Аллагьас лъазаруна киналго реццарал хасиятал, берцинал нухал, цересезулги нахъесезулги гӀелмаби, дуниял-ахираталъул талихӀалде рачулел гӀамалал. Тушбабазе квешаб дугӀа гьабеян абураб мехалъ, гьес абулаан, дун Аллагьас нагӀана кьезе витӀун гьечӀо, дун Аллагьас рахӀматлъун витӀун вугилан. Квешлъиялда данде кидаго квешлъи гьабулароан, тӀаса лъугьун виччан толаан. Хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 63 сон бана, 40 сон тӀубайдал гьев расуллъун витӀана, 23 соналъ Аллагьасул диналде халкъ ахӀана, хъанчие лагълъи гьабиялде данде къеркьана, куфруялде дандеги квералдалъун, мацӀалдалъун гъазават гьабуна, лъикӀабщиналде, Аллагь цо гьавиялде, берцинал тӀабигӀатазде асхӀабзаби куцана. Гьесул гӀумруялъул щибаб сагӀат къолъун букӀана, щибаб къо анкьлъун букӀана, анкь моцӀлъун букӀана, моцӀ лъагӀеллъун букӀана. Кинабго халкъалъе хирияв авараг вукӀана мугӀалимлъунги, тарбия кьолевлъунги, адам малъулевлъунги, халкъ добитӀулевлъунги, гурхӀулев эменлъунги, рохел бицулевлъунги, гӀазабалдасан гӀадамал кантӀизарулевлъунги, вацӀцӀадавлъунги, хӀакъал хӀукмаби къотӀулевлъунги, шаригӀат малъулевлъунги. Живго цохӀо вугонани гӀибадаталде вуссунаан, агьлуялда гьоркьов вугони гьезулгун гьуинаб хьвади гьабулаан, халкъалда гьоркьов кканани гьел битӀараб нухда тӀоритӀулаан, дуниялги, динги, ахиратги кинабго цадахъ бачулаан. Диналъул вацал, Аллагьасул Расуласул гьал хириял тӀабигӀатал кквезе хӀаракат бахъизе ккола, гьел тӀабигӀатал цӀикӀкӀун ккуралгӀан къадаралъ лагъ Аллагь, ТӀадегӀанав Аллагьасеги вокьула, хирияв аварагасдаги гӀагарлъула, дуниял-ахираталъул талихӀазул борхалъиялдаги вахула. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьел тӀабигӀатал кквезеги, хирияв аварагасул суннат чӀаго гьабизеги, гьесда цӀикӀкӀун салат битӀизеги, гьев цӀикӀкӀун вокьизеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагьас кӀодо гьавеги, КъурбанмухӀамад-хӀажи, мун. Зайнаб Махаева. Аллагьас гьобол гьавун, гьаваялде уржарав, мигӀражалдеги ахӀун, АхӀмадила цӀар тарав. ХӀалкун салат битӀизе, тӀолгуялда делъизе, ТӀагьаясул равхӀани ахӀизин мажлисалде. чӀун, къутӀбу жинда рекӀине, Жибрил вуго гӀагарда далилълъун цадахъине. ГьардаравАллагьасул илагьияб рахӀматалъ лахӀзаталде вахана хирияв агӀлаялде. Нилъер ирсалъулаб бечелъиялъулги, бечедаб кӀудияб тарихалъулги къимат нилъецаго цӀакъ дагь гьабуниги, къватӀибехун нилъер хӀакъалъулъ пикру цӀикӀкӀун бугилан абун рагӀана дида. Гьелъ батила нилъер кӀудиясги хъвалел ругел гьал рагӀаби. Баркаталъул Дагъистан, исламалъул гъансито, шайихзабазул ватӀан, бахиллъула дуда ниж. Устарзаби гьарзаяб баракатаб Дагъистан, файизалъул махӀ бугеб магӀарулазул ватӀан. Дица цӀар-цӀар ккун гьанир рикӀкӀинаро нилъер устарзабиги. Аллагьас нилъее баракат щвайги гьезул. Гьезул баракаталъ хьихьун ругел, гӀумру гьабун ругел чагӀи руго нилъ. Расулгун агьлуялда Аллагьлъиги дур салам. Зодоб бугеб цӀва рикӀкӀун, цӀоб рещтӀаги, я Аллагь. ЦӀар берцинав ТӀагьаде, тӀолго хӀавайижазде. Дунял цӀураб гӀи-боцӀул цӀоко тӀомалда бугеб, тӀолго расгӀан гӀемераб салатги лъе, я Рабби. Ралъдалъе ччугӀа рикӀкӀун, ччугӀбузда рукьби рикӀкӀун, кинабго сасул рикӀкӀун салатги лъе, я РахӀман. Рохьоб бугеб гъветӀ рикӀкӀун, гъотӀода тӀамах рикӀкӀун, тӀад бижараб пихъ рикӀкӀун рещтӀаги тӀаде рахӀмат. Анкьалго зобал цӀурал малаикзаби рикӀкӀун, малаиказ гьабулеб даимаб тасбихӀ рикӀкӀун, тасбихӀазул хирияб СубхӀаналлагьги рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. Алжан рикӀкӀун, цӀар рикӀкӀун, цӀер гӀадин тӀагӀам рикӀкӀун, тӀуба абураб гъотӀол, тӀолго гӀаркьел кар рикӀкӀун, рахьдал жадул гӀор рикӀкӀун, гӀурул къатӀраби рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. ХӀурул гӀинал данде къан, буракъал гьоркьор рачун, гьез рарал санал рикӀкӀун, сагӀталги къоял рикӀкӀун, къоял сардазда жанир сагӀтал минутал рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. Халкъалда дин малъарал дур илчизаби рикӀкӀун, эзде тӀаде рещтӀараб тӀолго дур калам рикӀкӀун, кинабго данде къараб Къуръаналъул хӀарп рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. ХӀарпалда хӀарак рикӀкӀун, хӀаракул магӀна рикӀкӀун, магӀна хвараб тӀехь рикӀкӀун, тӀехьалъул рагӀи рикӀкӀун, тӀахьал данде гьарурал гьал гӀулумагӀал рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. ГӀулумагӀаз ахӀараб Аллагь дурго цӀар рикӀкӀун, кӀалдиса рухӀ инегӀан эцӀараб хӀухьел рикӀкӀун, хӀетӀ лъураб балдат рикӀкӀун, босараб гали рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. Я Бичасул авараг, уммат хирияв ХӀабиб, хӀалкӀолеб гьечӀин нижер низамалда хьвадизе. Замана квешлъун ккедал, куфру гӀемерлъун ккедал, кинабго чурпалъун чара тӀагӀун ругин ниж. Диналъе къабуллъичӀел къулбал ратаниги, къабул гьабе, Аллагь, ахӀаран нижер мавлид. ХӀалал-хӀарам жубараб тӀагӀам батананиги, тӀаса лъугьа, БетӀергьан, гьелда ниж рази гьечӀин. Мун вокьун данделъарал диналъул вац-яцазе дурго шафагӀатазул щвезабе, ХӀабиб, бутӀа. ХӀисаб-суал гьабизе ГӀарасалде рачиндал, нечон хӀинкъун ниж тоге хӀакъав Бичасул Расул. Ахир заманалде ккун, зунубал цӀикӀкӀарал ниж, забаниятал рачӀун басра гьаризе тоге. Тавбуялъе кӀвахӀалаб агьлу ниж ругониги, жужахӀалъул цӀидаса цӀуне дуца, авараг. ПатӀимат Магаева. Нахъа баккулареб рукъ бугила гьеб. Регулеб бусениги тӀалъул бугила, тӀад балеб юргъанаги гӀерекъи бугила. Къаданиб къадалъул къаназул бугеб, къабру жибан абун жаваб гьабула. Чанги бахӀарайги хӀулизе инчӀищ, хӀули духъандалъул рокъ буги хутӀун. Чанги бахӀараваги гъенезе инчӀищ, гъоркьа мулеб бусен цадахъ гьечӀого. Кинха ккана тӀулареб дир бицатаб ракӀ, гьурмада бугеб тӀом букӀунеб буги. Мун щай бигьунарев, дир гъапулаб черх, тӀад бижараб расги хъахӀлъулеб буги. Дуй гӀоло борчӀараб сордоги гьечӀи, щиб босун ячӀине дун дуда цее. Дуй гӀоло рукӀарал къоялги гьечӀин, кинана дун юссине мискинаб рокъо. Сордо кӀодолъани ракӀ къварилъула, рогьунареб сордо кинана рогьине. Бусени къвакӀанани макьу щуларин, чӀарбили бусеналда турилал губал. Эбел-эмен гьечӀеб дир бецӀаб лахӀту, бецӀаб лахӀтуялъуй дун кин йикӀуней? Вацал-яцал гьечӀеб дир гъаримаб хоб, дица хабал гӀазаб кинан хӀехьолеб? Аллагь, мунан ахӀун хӀайраналъичӀони, хӀажат гьечӀо дие гьаб бицатаб ракӀ. ХӀабиби, дур бицинидал жиб соролареб, насиб гуро дие нусабго лага. ХӀабиби, дур бициндал жиб соролареб, насиб гуро дие нусабго лага. Вас кӀодо гьайги мун, ПатӀимат. Группа «МархӀаба». кьияб салам. Дур кӀиявго гьудуласде гьездеги буго салам. Я ХӀабиби, я МухӀаммад, дуде кӀудияб салам. Дур кӀиявго гьудуласде гьездеги буго салам. Бахъги мун вуго, МухӀаммад, моцӀги дур гьумер буго. Бахъ моцӀалъ тӀад ретӀарабги дур хираб халгӀат буго. Я ХӀабиби, я МухӀаммад, дуде кӀудияб салам. Дур кӀиявго гьудуласде гьездеги буго салам. Я ХӀабиби, я МухӀаммад, дуде кӀудияб салам. Дур кӀиявго гьудуласде гьездеги буго салам. Я нижер хирияб СагӀид, сагӀидзабаз лъолеб тӀаж, махӀшаралъул таржуманун, хӀасраталъул бахӀарав. Я ХӀабиби, я МухӀаммад, дуде кӀудияб салам. Дур кӀиявго гьудуласде гьездеги буго салам. Я ХӀабиби, я МухӀаммад, дуде кӀудияб салам. Дур кӀиявго гьудуласде гьездеги буго салам. Дур гьумер бихьарабщинаб бакӀги бугеб дур толев, дуде вуссун-вуссун ватарав мужтагьидлъун лъугьунев. Я ХӀабиби, я МухӀаммад, дуде кӀудияб салам. Дур кӀиявго гьудуласде гьездеги буго салам. Я ХӀабиби, я МухӀаммад, дуде кӀудияб салам. Дур кӀиявго гьудуласде гьездеги буго салам. Я ХӀабиби, я МухӀаммад, дуде кӀудияб салам. Дур кӀиявго гьудуласде гьездеги буго салам. Аллагьу акбар! Аллагьас кӀодо гьареги нуж, гӀолохъаби, баркалла кӀудияб. Гьаваялде вахине халкъалъ мун гьавуниги, Халикъасул лагъ вукӀин кӀочене бегьиларо. Гьаб дуниялалъул рукъ дагьаб жо бугин, динул исламалде воре, мукьуги. Я дир ракӀалъул ХӀабиб, хӀакъаб Бичасул Расул, йосиларищ дун тӀаде, гьоболлъун ячӀун йиги. Гьарделаго гӀумру нич тӀагӀарай гьардухъан, гьанже духъе щун йиги, шафагӀат камун тоге. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. дур равзаги бихьун, дирни мурад тӀубани, диналъул вац-яцазда щиб гьабилеб авараг, шапагӀаталде хьулъун дур тӀарикъат гьабулел гьал муридзабазулги дуде аманат гьаби. Мавлая, салли ва саллим даиман абадан гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллигьими. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, киназего хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Гьаб буго нилъер хирияв, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммад аварагасул васият. Я, гьал гӀадамал! Нуж дир рагӀабазухъ гӀенекке. Дида лъаларо, гьаб соналдаса нахъе гьаб бакӀалда дун киданиги нужгун дандчӀвалищали. Нужее цоцазул би гӀодобе тӀезе хӀарамаб буго. Цоцазул боцӀи кквезеги хӀарамаб буго. Жакъасеб къоги, гьаб моцӀги, гьаб ракьги хӀарамаб бугеб гӀадин. Жагьилаб заманаялъ букӀарабщинаб гӀадатги дица хвезе гьабуна. Жагьилаб заманаялъ букӀараб бидул къисасги хвезе гьабуна. Жагьилаб заманаялъ букӀараб риба-кванайги хвезабуна. ГӀабдулмутӀалибил ГӀаббасие рибаялдалъун кьезе букӀараб гӀарацги хвезабуна. Я, гӀадамал! ШайтӀаналъул хьул къотӀана нужер ракьалда абадиялъго жиндие лагълъи гьабиялдаса. Нужеда гьитӀиналилан кколел ишазулъ нуж гьелъие мутӀигӀлъани, гьеб бохун букӀине буго. Нужеца гьелдаса нужерго дин цӀуне. Аллагьасул рагӀиялдалъун нужее хӀалалъарал, Аллагьас нужее аманатлъун кьурал руччабазул хӀакъ нужеца Аллагьасукьа хӀинкъун тӀубазабе. Нужеда тӀадаб буго гьезие ретӀинеги кваназеги кьезе. Руччабазда тӀадаб буго нужее рихарав чи нужер рокъов лъугьине гьукъизе. Дица нужее Аллагьасул калам, Къуръанги, Бичасул аварагасул суннатги толеб буго. Нуж гьелда рекъон хьвадани, битӀараб нухдаса киданиги къосизе гьечӀо. Я, гӀадамал, дидаса хадув цоги авараг вахъине гьечӀо. Нужеда хадуб цоги умматги букӀине гьечӀо. Нужеца Аллагьасе лагълъи гьабе. Щуго нухалъ какги бай, Рамазан моцӀалъ кӀалги ккве, нужерго боцӀи-малалдаса закатги бахъе. Аллагьасул рукъалда хӀежги гьабе. Нужерго тӀадчагӀазеги мутӀигӀлъе, нуж Аллагьасул алжаналде лъугьине руго. Дида гьикъизе буго, щвезабурабищха дуца дурго халкъалъухъе дица абурабщинаб? Нужеца щиб абизе бугеб? Хириял магӀарулал, къаси гьаб данде гьабураб мавлид нижеца гьалда къокълъизе толеб буго. Нижехъа ккун ратанани гьитӀи-гьитӀинал гъалатӀал, рагӀабазулъ букӀа, гьабулеб ишалъулъ букӀа ва цогидалъулъ букӀа, нужеца гъоркьа тӀаса биччанте, хириял магӀарулал. Аллагьас баракат лъеги нужедаги, нужер агьлуялдаги. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله يا رب، يا رب. اللهم تقبل أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ارزقنا الاستقامة مع التوفيق وحسن الخاتمة. اللهم ارزقنا الاستقامة مع التوفيق وحسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدين والدنيا والآخرة. أجب دعاءنا بحرمة القرآن وبحرمة سيد المرسلين وبحرمة وجهك الكريم وبحرمة سر سورة الفاتحة.